Пад гукі добра вядомых навагодніх мелодый надыходзіць свята. Сёлета ўсе гандлёвыя кропкі традыцыйнага кірмашу на вуліцы Гогаля ператварыліся ва ўтульныя драўляныя домікі. І ў кожным свае навагоднія цуды. Цацкі ручной працы, гірлянды ды навагоднія ліхтарыкі, хлапушкі. Усё неабходнае, каб стварыць навагодні настрой. У трэндзе і галоўны сімвал свята. Ёлкі разлятаюцца, як гарачыя піражкі. Сваю фарбу ў атмасферу надыходзячага свята унесла і надвор'е. Усё сведчыць: свята няспынна набліжаецца. Ну, конечно, к Новому году все готовятся. И мы, конечно же, всей семьей готовимся. Обязательно к Новому году покупаю статуэтку следующего года. Обязательно. Ставим всегда на стол две, провожаем одну, встречаем другую. В кругу семьи. Спокойно посидеть. 31-го поеду с детьми в резиденцию, потом, ну, посидеть, посмотреть, выйти с детьми, посмотреть салюты, бенгальские огни. Настроение праздничное уже чувствуется, все красиво, все, город наш очень красивый, все украшено. Встречать будем дома, Всей с семьей, с детворой. В теплом семейном кругу. По-семейному. Новый год такой больше все-таки для нас семейный праздник. Вот моя деревня, вот мой дом родной, вот качусь я в санках по горе крутой. Яшчэ адзін абавязковы пункт перадсвяточнай праграмы — шопінг. Готовимся, потихоньку закупаем подарки, готовим. Ну, как оливье. Главное — оливье. Это как закон. Оливье на Новый год. Ну, так как обычно. Курочка жареная. Ну, рыбку сегодня сделаем тушеную. Подарки, снег. Снег, да, хорошо, что сегодня у нас выпал снег. Очень сказочное настроение, конечно. Але гараджане сыходзяцца ў адным: галоўны атрыбут навагодніх і іншых святаў — гэта настрой і вера ў цуда, якое абавязкова спраўдзіцца. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».